Hello, hello. KT channel panin ah na vekpi un ah muak i ngei maw? Ina tuni pen ni 27 kha 6 kha, 2025 kum hi e. Tuni in ah i gen ding thute in ah, bang thulu pia ding i hiam cih leh Zomi thuthang ci hi ding hi. I Zogam thuthang hi lo in ah Zomi thuthang maw? Ina khatna ah ZPCC le India palai kimuhkhopna nei uh, ZPCC te le India palaite kimuhkhopna nei uh hi cih gen ding hi hang. Nihna ah ZNV te i makaihna tawh tu laitakah Malaysia ah Sport Day om in ah tua pen mipi tampi tak paikhawm in nuamsa mahmah uh hi cih zong gen ding hi hang. Thumna ah Malaysia a om Kawlgam mi 40 bang kiman hi cih tuate tua thu thum gensuk ding hi hang maw? Khatna lutsuk pah ni in ah, khatna ah ZPCC le India palai kimuhkhopna nei cih tawh kisai in a kimuh uh pen ni 25 ni kha 6 kha 2025 ni in ah kimuhkhopna na nei uh hi. Tua kimuhkhopna sung uh ah mailam ah bang dan in ah na semkhawm ding cihte kikum uh a, tua ciangin ah Zomi a dinga ZPCC in na a sepnate zong thei nuam ahih manin ah tuate zong genkhiatna nei hi ci in ah kimu hi. In ah mailam ah hih India palai in ah ZPCC te kiangah mailam ah mabante a omte ah kithuza in ah kizom toto suak ding hi hang ci in ah genna zong nei hi ci hi. In ah tua bek tham lo in ah ZPCC lampang panin ah thugenna zong tampi tak na nei uh a, tuate lakah a tomin la lehang tu laitak Kawlgam ah Nui U Tawlanyi pau lam in ah CC te in ah ka gam sung uh ah hong buluh in ah ka a sigai sitset ding ah ka sakhante bang uh hong luh zelzel uh hi ci in ah zong gen a, tua banah Kawlgam pen tu laitak ki-ukna deih lo a, Nui U Tawlanyi ci in ah i thau a kitawi ngeingai hi in ah, ahi zongin ah pawlkhat mipite in ah Kawl kumpi do ding a kithawi hi mah ta se leh a makaite uh in ah thau muk ngat loh nading lampang ah nga ding in ah sawl uh ahih manin ah tua hangin ah Kawlgam sungah, Zogam sungah, mun tuamtuam ah ko le ko, mipi le mipi pen thau muk a kingat zong ka om uh hi ci-in zong pulak hi ci hi. Tua tengah a thuak kha zaw deuh in ah ZCD party le ZRA EC te ko nih bang pen a pha deuh in ah SAC te tawh kipawl hi ong ci zel in, tua dan in ah mipi zak in ah mawhpaihna, mawhsakna nei den uh a, ahi zongin ah ko zong ka kipawlna uh khat zong om lo ahih manin ah tu ciang dong a dingsuak zo ka hi uh hi. Ko pen ka hi uh leh Zogam, Zolei a ding, Zomi a dingin ah a ding ka hi uh hi ci-in ah genna nei hi. Tua banah tu ciangciang ah ka puk lohna uh pen a dang hi lo in ah Pasian hang le hih mualtung thautawi kipawlnate tawh gentehna in hih party ZCD bang SAC te in ah a phiatsak hang, a san loh uh hangin ah mualtung thautawi kipawlna ahi PRCF sungah ki-om ahih manin ah minam a ding le Zogam Zolei a dingin ah kitawlnga tuan lo in ah na kisem ciatciat hi ci-in ah ZPCC lamte in ah a thugenna uh hong suaksak uh hi. Tua ahih manin ah hih India palai tawh a kimuhkhopna tungtawn un ah Zomi, Zogam, Zolei a dingin ah manphatna tampi tak om dingin ah ki-ummawh a, a maban uh zong India palai in ah deihsakna lianpi zong pia hi. Deihsakna lianpi a na maban uh Topa nong ompih hen ci-in zong genna nei hi ci-in ah gen hi. Tua banah India palai in ah hih ZPCC te i nasepna thukimpih mahmah hi cih zong kimu hi. In ah a thuak gimnate uh le a galdonate uh a tuamtuamte hangin ah zong thuakpih in zong dahpih a, ahi zongin ah mailam ah pangkhawm toto ding hi hang ci-in ah gen hi ci-in tuni zingsangin Zolengthe Media panin ah kimaw hi. Hih thu i gente zong FB Zolengthe Media panin ah a tomkim in ah i laksawn ahi hi. Nihna ah ZNV. ZNV i cih pen Malaysia om kipawlna ZNV a te in ah ci ni, Malaysia omte in ah Sport Day vaihawm uh in ah, hih ZNV te i vaihawm siamna tawh, makaite i vaihawm siamna tawh, ei pau in ah um maih khopna maw, kimuh khopna, gualnop khopna khat nei khawm ding hi hang cih ngaihsutna tawh a bawl uh hi in ah, tuni in kipan in ah, FB khawng ah, live khawng in ah kiluan zihziah in ah muh theih in ah om ngeingai hi. In ah i muh tek mah bang in ah mipi zong tampi tak tu in ah a kipan tung lian hi in ah, tampi tak tung khin uh a, zong tha zong ngah mahmah uh hi cih zong kimu hi maw. Tua ahih manin ah, a vaihawm makaite Topa Pasian in ah thupha hong piaksak hen la, a paikhawm mimal kim khempeuh zong, a makaite vaihawmna gelna bang in ah, a sawmna bang un ah maw, a tangtunpih mipite ahi ding, tua zong lunggulh mahmah hang. Um maih khopna le hih danin mipi om khopna khawng ah pen khat veivei ciang ki-um mai khial thei in ah, buaina haksatna zong om thei ahih manin ah, kitot kiselna le zunam sula kivelhna cih khawng zong om thei ahih manin ah, a kilawm penpen a dingin ah hong gamtat ding zong hih KT channel panin ah deihsakna lianpi i pulak hi. A pai khempeuh in nuamtaka zanga, makaite zahtaka, vaihawmte zahtaka, hoihtaka sawmna bang uh, a gelna bang uh a, a um mai kim thei dingin zong deihsakna lianpi hih panin ah i pulak hi. Um mai dinga a paikhawm bek tham lo in ah, um maite a en dingin ah a paikhawm zong tampi mah a na om hi a. Tua ciangin ah mun tuamtuam panin makai pawlkhat zong, siate pawlkhat zong pai hi cih zong kiza hi. Tua takte, Zomi omkhawm i hih mah bangin ah thu um mi vive i hih manin ah kipat ding ciangin Pasian thu mah tawh, thungetna mah tawh apna nei ngiat un ah a kipan uh ahi hi cih zong kimu hi. Hih tawh kisai news ah a banban in ah gen ding om to in cin, amau zong a kipan tu ngaih teh, a maban, channel video dang ah maw, en kik sawm ding hi hang. Thumna ah Malaysia ah mi 40 kiman cih hi in ah, Malaysia ah mi 40-te pen Kawlgam mi vive hi ci lai hi. Bang hanga amau kiman hiam i cih teh, zu khamkham uh, khuasung kha a vah dan uh man lo, a om dan uh man lo, a gamtat dan uh man lo zong hi kha ding hi. Tua pen FB ah i muh dan in ah, a inn vengte in ah a hek, a tai, a khiat uh hang ahi hi ci hi. Tua hi leh ngaihsut theih dingin ah a inn vengte kician kei si e cih pah ding hi lo zaw in ah, amau hek theih dinga bang ei a, a lawmte le a gualte lakah, a vengte lakah gamtat dan siam lo uh maw? Mi a dinga nawngkai a gamta uh maw? Bang dana gamta uh ai tam cih pen ngaihsut huai pah hi. Mi in hong hek a, mi in hong tai le hong hazat man zong hi thei a, ahi zong ei lam pan mahmah panin ah ki-et ding zong om ding hi. Ahi zongin bangbang ahi zongin ah a hekte zong thu hoih penpen hi khol lo ding ahih manin ah, tua bek tham loin a kimante zong pen Kawlgam mi vive pa a ci uh ahih manin ah maw, tuate lakah ei Zomite khawng i pa kha mah hiam? A pa kha bang i om zenzen leh zong dahpih mahmah hangin, i pa kei phial zongin Kawlgam mi ahi limlim nau tawh mite neu etna, mite simmawhna i thuak pen a dahhuai mahmah thu khat ahi hi. In Kawlgam mi pen i Kawlgam hoih lohna hangin mun tuam gam tuamah i pai takteh Kawlgam mi, Burma i cih nak leh mite hong et dan khat ngiam pah lian in ah, USA gam mite khat Kawlgam hong pai leh USA gam mi hing ci leh i et dan khat pen tungnung pah lian hi. Tua pen a loh phamawh khat ahi a, i gam a hoih nak leh ei a mite in zong vang a nei ding i hih manin ah, i gam a hoih kei leh i vek mah in ah mi hong muh dan pen a kibang hi pah hi. Tua ahih manin ah i Kawlgam hong hoihna ding leh i Zomi sungah kipumkhatna, ki-itna, kalsuanna thak, ngaihsutna thak tawh kal a suan khawm ngiatngiat dingin ah Zomi khempeuh a thakin ah Topa Pasian in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam e.